tei bukhuk song, chini Kok Tripura nai tongnai lukurok. Chwng homnino naitugwi tongmani Tripura hasteni laibuma boro man, saboni thani man, bo bijabo man, bo library o man, bo hasteo man, bo haktoro man. Tini chini kaisa kapal kaham, chwng obo hai khoroksa takhuk okrano chwng mankha. Je takhuk okra Tripura hasteni thwngrwngni laibuma, Tripura hasteni tongkhor swlaijagwi phaimani, Tripura hasteni tongmung swlaijagwi phaimani, bubagra jorani simi tabukni lukuchung raida jora, eba chwng abono hinai rashtratontroni simi tabukni gonotontro jora. Chini bubagra, paithakni bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni jorani simi tabuk gonotontro phaimani ulo, lukuchung raida phaimani ulo kwbangma montri okrarok montri chai thangbaikha, raja hai khe borom rwjagwi thangbaikha. Aborokno bo boni mokol baithang nukha. Hinkhe phaidi chwng khoroksa takhuk, abo hai kheno chini takhuk okra borom gwnang huijagwi tongkha. Kwbangma sal romwi kebo siya, kebo nukya. Phiya sinai tongo, sai mannai tong phano, lukurokni bwskango, Tiprasarokni bwskango kebo tubui phainai kwrwi. Aboni bagwi chwng tini manmani bagwi belai khe kha tongthok kha. Phaidi hinkhe chwng tini sinimung rwlainai. Bo wngkha chini takhuk okra Dhormorai Debbarma. Takhuk okra Dhormorai Debbarma puilani simino hodani samung tangnani, hodani bagwi, dophani bagwi samung tangnani, khao twi samung tangnai hwnwi chwng puila bwkhaktwi sai mankha. Puila bo obibokto Communist Party CPI, norok sai manna borom gwnang Ogur Debbarma songni twiduljak CPI o adong tongmani. Aboni yagulo Ogur Debbarma jokhon mwtai chalangkha, thwi thangkha, Tripura o bo CPIM ni abirbhab wngkha. Aboni yagulo Tripura haste o Tiprasarokni regional party rok kisa kisa khorok tisai phaimani jora, TUJS, aboni yagulo kwbangma motha phaikha, INPT phaikha, IPFT phaikha, o jorao bo borom gwnang Samacharan Tripura, Robindra Debbarma, abo hai rokni jorao INPT ni bo haino samung wngwi samung tangkha. Aboni swkang tei kaisa sinimung wngkha, tabuk jora twi chwng sai manmani Tripura hasteni puila Tiprasarokni bisingo koktwma thumnai journalist wngnai, journalist hwnwi chwng borom rimano, bo wngkha takhuk Dhormorai Debbarma. Chwng sai mankha, aphuru bisi wngya phano 70 ni bisi rok wngkhana nwng jokhon sangbadik khai tongo. 70, bo bisi rok wngkhana bo? Abo sangbadik khlai tongphuru rogo 60, 65 rok wngkhana. 60, 65 hinkhe uansugwi naidi, ani boyos, ang achaimani 1977 bisio se. 65 bisi rogo, 60 bisi rogo se sangbadik khai tongkha hinkhe uansugwi naidi, chwng tabuk se chwng sangbadik, Tiprasarok sangbadiko kwswk kwrwi kho, khoroksa khoroknwi siko. Aphuru se chini borom gwnang takhuk okra Dhormorai Debbarma sangbadik khai tongo. Even simi Tripura ni sangbadik ya, Tripura o ni CPI ni potrika o swimani simi ya, Kolkata ni CPI ni koyekta potrika o bo haino bo oroni stringer, oroni kaisa protinidhi wngwi samung tangmani. Hinkhe phaidi chwng terep terep boni thani chwng laibuma sotonwi sinani chaitok laiano. Borom gwnang Dhormorai Debbarma ni thani dadu da ringnai, sir da ringnai, tamo ringnai, ang khe kunu pal si manliya. Mane boyos, boni umor 103 tabuk choliwi tongo. Hinkhe khe nwng uansugwi naidi, chini o molni jorani chamung hamya, boyar khok hamya, tongmung hamyani jora hwnkhe chwng 60 da lai manlangno saimaya. Phiya borom gwnang chakra chini bwskango achukjak 103. umor bisi twibo tabuk swk jora thong thong siko, tabuk swk jora mungsa se bai rwya kho, tabuk swk jora nwng bai ang bai kok salai tong manai kho. Bubagra jorani laibuma khorwi se chwng bai kok salainai kho, hwnkhe bwswk jora tei kapal kaham kho chini. Actually, chwngno nasingwi se tongkhana, abo hai se ma hinsinai ang, hinkhe dadu. Ang puilano swngna muchunai, swngna muchungmani khe hai. Nwng to rajtontro nukha, bubagra jorani maharaja rokni tongmung nukha, raj obhishek nukha, rajtontro o Tiprasa rokno age bahai khe twi dului twi phaikha, abobo nukha. Eke tabuk Tripurani gonotontroni obostha bo nukha. Nichoi rajtontro bai gonotontroni phermung to nokha bai ha haino pherlaio. Phiya lukurokni bisingo tabuk nwng, nini khao nwng aswk dinni experience o aswk din nwng nugwi phaimani mokol baithango nwng bahai khe nukha o gonotontro bai o rajtontrono? Acha, abo to parthokyo, karon abo sudu Tripura ya, sara prithibi manob somprodayer moddhe do o tamni ei je poriborton wngwi phaio abo. Kaje ei je banta se gabo. Acha, ato ang nugwi sai phaiano je rajtontroni amolo chini Tiprasani bouti poribesh ba bo obosthai tong, aboni kisa sai khnai re. Aboni swkang ang tei kisa swngna muchungmani khe lukurok bo sina mujai tongkhana, nini kami khe bo jagao nwng bwswk class rok le lekha pora khaikha, tamo le khai chai tongjakmani abo kisa sai khnai. Ang matric porikha rikha. Age, abo 1949 o bodai. Acha. Kami hinkhe? Kami khe Maharani. Kamalpur sub division Maharani. Maharani. Hinkhe tam khe mane chai tongjak. Aphuru porikha riwoi, porikha ni 7 din ni age ano romwi tlangkha. Acha. Kaje porikha ani rimanliya. Rikha, riman to abo akhai ni rikha ta. Gote ekta uttejona wng thangkha. Hwnkhe aphuru Biplob, aphuru no Communist Party ang sodosyo. Chhatro obostha tei. Kaje somaj biplop, somaj poriborton wngmano. Abo o somoi ni prithibini je poribesh, poristiti. Somajtontro tubunani imang. He. Bharat borshoni communist, wngkha Bharat sadhinota. Wngkha 47 sono. He. Tokhon oi somoyo Bharat borshoni rajnoitik dol hisabe, sorbo-bharotiyo dol hisabe Congress ebong Communist Party. Duitano sorbo-bharotiyo wngkha. Hwnkhe juddo jokhon nango, tokhon juddoni swkang kintu Communist Party sara biswe, bishesh kore British ni samrajyo o bo khe nishiddo se. Kintu jokhon mahajuddo o jokhon Soviet ongso nakha, British, America, ei somosto desh mitro shokti hisabe fascist-er biruddhe juddhoni bagwi jokhon borok mitro rashtra wng thangkha, aphuru khe Communist sahajyo khlai wngkha, wngoni pokkhe. Samrajyobadi juddhono, mahajuddono somorthon khlaikha, British ni wngno somorthon khlaikha. Hwnkhe arono o je Congress naikha je ekta shorto, mane Bharat borshoni je juddo o soino rinani, abo British naikha ta wngkha khlainani. Hwnkhe Congress amo bada rikha. Hwnkhe nwng chwngno wngwi ridi. Buphuru chwngno sadi nai, aphuru wngwi ridi, abo ta ekta shorto tako. Abo rinango se ya. Tarpore somosto Congress no, Congress netritwo rombaikha. Kintu aphuru CPI, Communist Party, borok British no sahajyo khlaikha, mane somorthon khlaikha. O je shorto kwrwi kuno? Kuno shorto kwrwi. Acha. Ei abono, bono British ni dalal, dalal hwnwi aphuru ekta CPI rok no British ni dalal. Eke nwng CPI yakarwi Abono swkang. Kintu ei je স্বাধীনতার পরে যখন স্বাধীন tako, to Communist Party o স্বাধীনতা no borok sikar khlai liya. Khuto sombhoboto mone khlai kha je স্বাধীনতা riphuru Communist Party ro ongsidar khlaiya hinwi bo mone khlai khana ta. Aphuru Communist Party ni kuno ang bai je chwng bai kuno wngya. Hingke kintu naikha je Congress ni yago se somosto khomota yaphai tongkha. British. Hingke abo Communist Party aphuru no khlaikha, aphuru PC Joshi wngkha General Secretary 12 bosorni. Hingke o ono aphuru chajak lailiya. British ni o sadhinota, o bengki sadhinota, abo bini somosto sujog subida, bini bebsa banijyo, bini je sompoti rok rokha khlaina bagwi bo shorto arop khlaiwi sadhinota kwlang thangkha. Ei sadhinota chwng maniya. Chwng sososo songram khlaiwi Bharatiyo rashtra no sai khimnai. Ei je aphuru to Jawaharlal Nehru sishu rashtra. Rashtra shokti mane Jawaharlal ni je netritwe je sorkar. Aphuru wngkha interim government. Mane gonotantrik bhabe nirbachon wngwi asa porjonto sorkar tongo. Hingke aphuru, hingke no Kolkata o 1948 sono June July maso wngkha. Party Congress wngkha. Hingke no sososo songram khlai ta party ni agini niti no poriborton khlai nangno. Hingke party Congress wngkha. Oi, Mohammad Ali Park je tamo wngo, aro no sommelon wngkha, Sarbo Bharatiyo wngkha. Sei sommelono, sei Congress o, oro siddhanto wngkha je sososo songram khlai, wngkha khlai, making wngkha nokha. Sudu sorkar bodolokha, kala wngkha sadani pore tabuk kala wngkha. Tai kunu poriborton kwrwi. Kaje o sadhino chwng maniya. Meki sadhinota. Akai ta aro siddhanto naijak wngkha kaino Jawaharlal Nehru jokhon rashtra se maniya khai bo to nai tongya bole. Bo joto sichung to bono somosto sason jontro yabai kwlangkha, soino samonto ja tongma yabai kwlangkha, ha? Ain kanun ja kisu. Kaje bo nai tongliya. Beain ni gosona khlaikha, beain khaikha, Communist Party rok. Aphuru simi khe norok. Da, khna kha da ba. No, akheno aphuru Dasarath bo communist ya. Hemanta bo communist ya. Sudhanna bo communist ya. Chwng borok Communist Party tongo. Satro ni wngo songothon hisabe tongo aphuru. Aphuru bo satro songothon tongmani. Wngo. SFI to tongo. SFI, SFI. Tao wngo rok SFI ba bo tamo. Tao CPM ni bo tongo SFI. Aphuru khe CPI ni SFI. SFI. Tao tongo. Hingke o wngo o, age beain gosona khlai khe, Dasarath aphuru wngo Kolkata College o se. Higher wngo nana bagwi. Hingke Sudhanna khai Sigal College o porewi, Kumila ni Sigal College o porewi BA fail khlaiwi bo Umakanta wngo nakha, master ni nakha. Hemanta khai wngo chakri khlaio. Krishi bibago, o tabuk je ageni je wngo secretariat, aro no bini school, chini Tripura Bhavan ni loge no bini office bo. Thang pai chini aro no wngo, bini cycle no swrwng lai so. Bicycle? Bicycle. Ai khlai tongmani. Hingke bong karon ei je borok tako, bong netritwo no wng ble Jonosikha Andolon. O Jonosikha Andolon no oroni je amla rok, borok tako, borok abo communist wng nai, songothon nai, borokno bo, borokno hulia jari khlai khibka. Norokni loge loge borokno bo khaikha? Ano to khaiya, ang to school aphuru pore se tongkho. Pore se tongkho, mane oi CPI ni jara andolonkari ni loge loge borokno bo tongkha. O, wngo da, CPI ni ya, Jonosikha Andolon ni netritwo no. Abo, aphuru Dewan wngkha wngkha A B Chatterjee. Bini chokranto no ta. Karon Jonosikha Andolon ni netritwo ei sikha ni bagwi andolon khlai thangthani Tripura ni je jonojati ni porichito wng thangkha, jonopriyo wngkha. Kaje abo nugwi tongo bo. Kaje bono communist nai bongni birudde o wngo khlai khiko bo. Hingke bo aphuru pura to lama kongma kwrwi wngya kwrwi bolong se bwla. Hingke borok jotono bolongo khar thangkha. Khlaiwi o je A jagano ang kisa swngna muchungmani hinkhe, porjapto porimane school kwrwi ba school ni samung khlaijaya rajani Tiprasarokno sikha dikha rinani dristibongi le nini mokolo bobo hai. Dosarot songsi do Jono Sikha Andolon khaikha, popular wng tongkha, norok khe bahai khe nukha aswk sikha bebosta, Tiprasarokni sikha bebosta bobo hai, nwng le bahai khe nukha a jorao? Ang se bo Jono Sikha Andolon ang se tongo kai. Aboni bahai khe nukha norok khe a somoyo? Sikha Andolon ni bagwi joto sar chini hoite no boarding o tongoi chwngno je sikha ni, sikha kwrwini bagwi se chwng ogrosor wngya chini deso. Ei somoy je sense, ei je chetona ta, chwngno prothom chini sagono phaigrao. Chwngno Dosarot Ghoshno twiwi Jono Sikha ni committee o gothon khlai sonmelon khlaiwi bono neta swnamo. Abo Dosarot wngkha, Ogur, Nilmoni Debbarma, Horicharan, ar Horinath, borok aphuru wngkha ang, aphuru boarding ni bor bor satro rok taka. Borokno alap alochona khlai, oboisyo abo prerona jogon hai wngkha Biren Dotto. To sikhano jatini, jatino wngkha khe aguk tangna khai sikha sara wngya. Ei je chetona ta, abo prerona rinai abo Biren Dotto. Biren Dotto sabo? Biren Dotto abo Agartala ni ekjon wngkha taka, Bangali wngkha, communist bo. Communist. Aphuru raja rok sikhani bagwi tamo tamo bebosta norok andolon khai sani swkang sikhani tam tam porikathamo tongmani? Porikathamo, porikathamo somosto mofosol je wngkha tongmani nini Udaipur, tarpor Bilonia, tarpor Kailasahar, Dharmanagar, aborokni wngkha bhougolik wngkha nai daidi, abo ekta British Bharatni simanto. Akai twibo tong, nodibo tongo. Akai Tripurani je somjo kacha mal rok wngkha rina akai twi kwbangma thana nang aphuru kunu wngkha kwrwi. Kai ei somosto mofosolni je wngkha rok bebsa banijyo kendro, aro simi high school tong. Acha. Kailasahar no, kintu Kamalpur kwrwi. Sudu minor school Kamalpur town no. Acha. Class 6 ni wngkha tago. Erokom katham. Mane? Ar jekhane udyogi wngwi andolon khlaikha kai, wngkha raja ni thani wngkha kai mano. Jemon, Khowai ni wngkha Ram Kumar Thakur. Bo raja ni priyo patro, raja ni parsho porishod, bini wngkha. Haikhe wngkha yang Pekojala ni tamsingma Wakchai Thakur. Bo raja ni wngkha. Ganani borok ta? Ganani borok. Mane bini raj porishod ni ekjon sodosyo. Dorbar khlai bobo. Tripura boarding bo sisi khaikha. Ego Ramkumar Thakur, wngo Khowai o Tripura boarding khlai rikha, raja no sawai. Ei somosto kichu kichu bektigoto wngoni bagwi aborok khai iri tongo tak. Kintu dhalao babe kok khlaiya. Hingke a somoyo chwng jeta khnamani Rajkosh ba rajani je kaisa budget wngo, Tripura o, whole Tripura o rajani batsori je budget rok se 5000 theke, 5 lakh theke 7 lakh rok se budget wngwi kheno. Tabo whereas chwng tabok nugo, 1600 koti, 1700 koti, abo hai rok. A somoyo norok khe mone khai mane raja rok teibo khai mankha mun sikha bebosta borok jodi tongmung no naikha hwnkhe dhalao babe sikha bebosta chalu khlai mankha mun Tiprasa rokni bagwi. Niche eto borok wngo aphuru je 5 lakh, 6 lakh, o somoyo kichu din swkang do wngorokni busu ba 15, 30, 35 hajar kheno jim mano. Tau jimni busu dam. Aphuruni 5 lakh, 10 lakh, onek besi wngkha. Taboni koti taka nuksan poriman. Tau khlainani ichha tongkha khlai mankha. Nini kok khe tamo raja rok ichha kwrwi Tiprasa rokno pora suna khe rinani? Abo tei kunu wngkha ya. Kene rajtontro ni bini ekta character tong bwle. Bini bektigoto wngkha se abo bini sob raja no bo raja kaham khe projani suk santi bini sikha dikha je nainai hwnkhe, o hwnkhe raja kaham. Kunu kunu raja aborok naichiya hwnkhe naiya hwnkhe bini kunu wngkha kwrwi. Harishchandra hai. He? Raja Harishchandra hai hwnkhe kaham wngjaknai ta. He. Harishchandra ba nini tei Ramchandra, Ramchandra hinwi bo to raja no bla. Bo to tabuk 1800 wngkha. Bo mwtai se wng thangkha. Khe rajtontro ni alada wngkha tongo. Bo je kunu raja ichha khlai khe khlaiyo, khlaiya khe abono kunu dai wngkha kwrwi. A somoi rogo khe amla rokni bodoi kisuta karyokarita tongnai, amla rok, raja rok musu phano amla rok khlai riya, abo hai rokni todo tongna. Amla rok to nichoi no. Karon ta oi bonkor, bonkor. Tripura ni je pradhan ai to bonkor, bon bibhag. Ani gaj gasra nini baire British Bharat o oi je dami dami ngorok buphang waphang abo lok phalmani aborok oi je Simanto bazaro je mohajon rok tongmani borokno ei somosto karbar khlai ta borok mayung paio bolongni wngo, wngo boro boro wngo rokno buphang rokno rasoi kunukta duita tinta lok khlaioi abono chini borok khai wngo dengi o wngo bai se obono kaisa de kuno dengi no. O dengi o oso porjonto bini je wngo tako buphang tankha kai bini je buja twi tuk. Abo hai khlai su. Abo dengi hino. O dengi o atana. Kuno wngo somoi khe 12 na wngo. Abo khe ekta lok tanthani hoito 10 taka mankha, 5 taka mankha. Hai khlai su chini borok khai kamla ta. Hai khe abo tanai tangkha khai abo twima to chogoi ma tlango. Hai khe buphang to kuphung ya. Dui dige dui wngo wa, patla patla wa, bum khawai, o wngo o kwcharo naka phugoi wa, wngo o duita wngoni wani wngo o kwcharo riwi khai tlang tongo. Abo chogoi rinani wngo jekhane oi Simanto wngo bazaro mohajon rok tongmani jaga. Hwnkhe aro chokmani Aphuru ngo hisab, dingi hisab. 4 ana, 5 ana. Hoito ekta ngo buphang chogoi aro thangwi rinani hwnkhe 5 taka mankha, 10 taka mankha. 5 taka ni besi thangya. Hwnkhe aphuru twima bwtwi ngo bhoyonkor. Jokhon twima tor phaiphuru khe abo wngkhai, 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 dheu uthe ngo. Aphuru je kunu onek accident ngo. Accident. Thwibo thwi kana. Thwiyo, bo thwiyo. Haikhe aro buphang bai kwlai tongkhano. O chali thango buphang ngo tei thang hakai aro bo thwinani sombhabona tongo. Haikhe abar wngkha tongo. Jodi wngkha hwnkhe abo tei wngwi kunu buphang jodi wngwi kuluk thang hakai, haikhe je chongnai bo wngkha ma rinai. Thik o somo porimane buphang tani ma rinai. Bina poisai. Buphang tongmungno kwlwgwi thangkha. Hingkhe oi mahajon rok dadon sobai huk khlaio. Nini huk khlaimani somoi kha hwnkhe no onek jumi rok ningo kwrwi, mai kwrwi wngo. Hingkhe mahajon thani thangwi rang nanai. Lakai ta. Lakai. Hingkhe abo ageno o wngkha mankhai khul mankhai, siping mankhai, nini mai aborok bini wngono je rin ni abo sud bo tongo, o sud soho abo porisod ma khlainai. Oi dadon. Haikhe dhormiyo bhabe soson. Nini korno montro ni guru hinwi tongo borok, acharya rok. Borok korno montro hinwi ble. Guru ma songo. He? Guru ma songnai. Ma songnai. Abo kai poida nama rok. Ha? Poida nama rok da abo. Poida, poida bo bono rita. Abo khe rajani nirdesh de tongnai, mwse ma khainai, abo hai bobo hai khe nanglai. Abo borok phai bujok phai ta, rajani thani aban ko nana manao, borok permit nana manao. Abo moyal, ekjone ekta moyal, oto gram, kaisa kaisa ni. Hai borok abo, wngkha, boni wngkha sicha swnambai nai, mon wngkha bai nai. Hingkhe abo bosok thugwi nungkho tongkha, tongkha, tongkha. Nini mai raman jora hingkhe no bini bwsani wngkha poita rinani utsob, aboni rang. Tarpore bwsa bwtwino kaina hingkhe aphuru nini thani phainai. Hai nini sado santi hingkhe ta abo abar Puri rokni abar alada wngo. Abo khe Chakraborty rok. Bo khe Purui. Abo raja ni thani permit najak. Ta Khowai ni, Kamalpur ni, Yang Sodor ni, abo wngo tako. Duijon, duijon alada alada. Haikhe ei je bokhorokma rok, borok jokhon gramo thango, hingkhe bono kebo wngo rio, ri rio, wngo rio, chamung rio, wngo no khe birat eke puja wng thango. Musuk rok se ri himle baksa. Abo hai musuk rok rio. Abo khai wngo to nini sraddha o. Jaga rok rio. Jaga rok rio. Ar ang se titun ma tongo, titun hwnwi bono. Acha. Jokhon puja no, hingkhe tamo khlainai, i para hingkhe tei kaisa para o, i para ni borok tai ma. Ang se Kamalpur school o pore tongphuru se, o Dinesh Montri ni buchu ang ayung nungo, ai kotor. Ang nogo thangwi wngno ba chini nok wngoni bench kaisa tongo. Aro poda kotorma wngo. Hingkhe no o Dinesh ni buchu phaiwi, "Ayung, tho, yobo tuno se nana o para o, para o kisa hakcha." Ade bwkha abo wngkha gorom wng thangkha. Kintu ta gorom tamo khlai ba. Baba ni sa okra bura. Bo se wngkha tong hwnkhe. Ang no ma horkha ta. Bo ani loge. Hwnkhe o kok rokni bisingtwi ang kaisa jinis buchikha ta dadu. Je buchimani hinkhe bubagra rokni nogo je amla tongnai, ekdigi amla rok Tiprasa rokno hamrinani chari thani aswk kaham khe nailiya. Tei ba waisa hinkhe dormiyo babe suson, mohajonni suson, hai bai hai bai Tiprasa rok bubagra jorani simino, mane thik khe borokno, borokni hamkraini bagwi hinkhe o se wansukjak ya. Sudu borokno samungo phanangwi bahai khe oroni buphang kotor tlangman, sipeng tlangman, mai tlangwi man, khul tlangwi man, kachamal abo bebohar khaikha mohajon rok, dadon nakha, nwng takhini saka titun ni kok bo saka, obo hai. Rajani goto je amla rok, borok kormochari rok, nini o division ni je wngkha officer tongnai rok, borok ekhan theke arekhan thana hwnkhe. Palki bai ma bala mani? Palki aboro Tripura je palki se wngo, wngo kwrwi. Abo Kailabari rogo wngkha se chini borok ta bongni wngo nugwi borok, borok biya, omok biya hinwi jara sohai sompor tongo borok nao ta. Acha, acha. O wngo khai borok khai mayung bai thano. Hai bongni je thumani wngori chamung tongmung nanan kaisu borok to thang khai bongni wngo borok phwnang se song rina ble. Chini yang to chanai ya borok. Aborok, aborok khai borok tongna tako titun, abono hwno titun. O titun, titun prosan birudhe andolon khlaina nangkha. Bihik bwsano porjonto se twlangwi thang hwnle loge loge berai rinani, ton rinani, cha rinani. Thang, thango. Raja bo boro boro kono Mogol sor thana hwnkhe ageno proja tongo janogo hwnkhe jaga camp khlainani. Ang sikla wngkha aphuru sikla wngtong o Petra Mura, Asar Mura o raja thangkha. Joto ayang borok khoroksa parani protek nokni nok borok khoroksa khe juan juan ba bwsa masa masa bupha abo twi juan rok phaiwi Petra Mura o nok tangbaikha raja wngnani. Abo twi raja ni amolo tako. Abo gari guru kwrwi ba mayung bai thang. Mayung, mayung bai thang tako. Hwnkhe aro hosa honoi proja rok bai sordar rok bai malainani bagwi aro camp khlai khe o aro nok naithok naithok khlai khe khlai. Ki ongkho bai da tang, wa bai da tang. Wa bai mang to, boton ma tam mana ma. Wa bai tang ta naithok naithok khlai khlai tang. Tabukni ba tabukni gairing hai de na abo aphuru onyo rokom design. Abo nukya, kintu gairing hai no wngno na da, abo to boro wngno na. Gairing hai no ma tangnai ta. Salsa salnwi tongmani. Ha, salsa salnwi tongmani. Hingke nwng le mokol baithang, nwng baithang Maharaja Bir Bikram, hai bai ke, ya aboni yagulo bwsala Kirit Bikram songrok bai Tripura ni jekono ekta bisoi no tei dadak sidak mwkhang bai mwkhang khe kok rok mwde ma salai khe. Abo tei kok ma salai. Tobe oi Sahadev Karta. Bo bai onek somoi kok salaikha, meeting khlailaikha. Bo raja ni amolo je proja rok, bishes kore je proja rok upro nojor narwkya wngmani, abo bo share khlaikha. Bujikha, abo bul wngkha. Acha, norok andolon khaikha, mane sikkhani bagwi andolon khaikha. Je protyasha, je wansukmung, je naharmung twiwi Jono Sikha Samiti ba Gonomukti Porishod phano yagulo wngkha. Aboni pore to gonotontro phaikha, Tripura o bo phaikha, general election wngkha. Nwng to lok, mane Bharat ni second general election nwngbo kaisa khoroksa prarthi tongmani. Je asa akankha twiwi norok uansuk laimani aphuru somaj poriborton ba somajtontro protistani lorai andolon hinwi satro somoye khorang tisalaimani. Tabukni gonotontroni poribesh nugwi bahai ma tongkha, bo bahai uansukmung ma tongkha tabuk jorani. Romdi thangnai, mane 20 bosor, 25 bosor ba 30 bosorni je ghotonarok Tripurani gonotontroni tongmungrokno nugwi bo bahai ma tongkha, abo nini bwkhao bo bahai uansukmung phaikha? Gonotontro to aphuru simi no arambo phaikha. Hinkhe gonotantrik, gonotantrik bebostha o je jonogonni vote bai je party songkha goristho bono sorkar gothon khlainai. Bini kormosuchi, bini je lokho, aboni twi bo kam tongo. Abo nirbachonni moddhe diye bo abo ei somosto bini manifesto ba je kono ekta madhyome ni poster ba bibhinno jonosobhar madhyome bini bhashonni moddhe eguli prokash khlaio. Hinkhe abo tao to, abo to chole phaikha. Abo to nukjak, abo bo tingo abo ang tamo sana ba. Abo joto nukjak. Poribesh jebhabe je poribesh, ta poribesh bo wngnani. Kisa bi abo to develop to abo wngnai no. Karon ekhane to somaj to ekhane ba achuk tongya bwle. Kono jinis ekhane tongya. Hoi bo moila phang wngnai, kaham phang wngnai, jesa phang ekhane kono jinis achuk tongya. Ang swngmani hinkhe nwng age je party ba je ekta motadorshono twi songram andolon khaikha, yagulo nwng kwcharo tai kaisa INPT hai motharok bai nwng andolon khaiphaikha. Hinkhe khe tamono chajakya wngwi, tamono chajagwi nwng o andolono jugri phaiphikha, abo naharmungrokno kisa sina muchungmani. Aboni bagwi se ang indirect aswk. Khe khnadi je mut kok khakai je gono andolon khlai pho tako. Je oro chini nijoswo. Chwng ekta swatantro wngwi tongmani, rajyo tongmani, he? Bibhinno ni Hindu ni amolo bo ni Mahabharat jug hoite chwng ekta jonogosti, he, he. Akai British amol, Thukya amolo bo, Thukya ro juddo khlaiwi nijini ostitto rokha khlai. Chwng kwplai tongmani. He. Jokhon British phaikha. British phaikha, British bai bo to boliyan. Bo bai mukhamukhi songram khlai bo jitina kwrwi. Koushal bo bai atokha khlai phikha. He? Akai sadinota wngwi gonotantrik bebostha phaiwi tamo chini kwmana na. Abo se proshno bwla. Akai tabo gonotantrik andolon khlai hinwi da, nijeni gono kwmai thanai. Abo to wngya bwle. Hingke nwng le tamo hin tabo prithibi o ba Bharat borsho o abo hai kunu raida to tongkho. Chwng age Mahabharat ni simi 184 jon raja chai phaikai chini ha kwbangma lai chini thani. Chwng se oro jora kaisa o jotoni se kwbang tongmani. Phiya tabuk twrwk twrwk kal bibortone oro buini dopha phai haphaikha chwng kisai thangkha gonotontro o chwng. Gonotontro to sao je borok kwbang bono kwplai wngnai, bono haphang khanai, bono phan mannai hinwi. Chini bagwi nwng khoroksa chakra ba tei lama to tongkho. Chwng agini bwsa, chwng o hani nokphang, chwng oroni bwsa, chwng no joto oroni kepek common jotono mophonna nangnai, chana nangnai, jemon kubuni North Eastern state, Uttor Purbanchalo, jemon Mizoram o bo borokno aroni hani bwsarokno, Arunachalo bo aroni hani bwsarokno, Meghalaya bo aroni hani bwsarokno, phiyaba oro hwnkhe juda. Abono tei lama to nwng khe bahai nukho tabo o boyoso. Abo khwnadi. Acha, ei je Purbancholni je somosto tabuk je rajyo tongmani, abo ta ek somoy sob ngoni jela se, Assamni jela se. Ha? Abo thik bla. Ngai tabuk rajyo punorgothon ni pore, waisa wngkha Boro rajyo bai sutor, sutor je wngkha tongmani bono misiri hwnwi. Abono Assamo nanani hwnwi Tripura no gongkhlaimani. He? Aphuru Congress, Central o Congress, ake oro ni khai Congress rajyo. Kintu onisa sotteo borok nakhlai manliya. Kintu Dosorothni netritwe oro Assamo thanani no bada rikha. Andolon khaikha, thangya, sotontro Tripura chai. Thango tei ingo Assamo thangkha, bo Assam ni tola thangsinai, bini yaktwi se Tripura ni ingo wngnai, rang phainai, ri phainai, unnoyon ni kaj kormo wngnai, chwng sotontro tongnai. Ingo seminar khlaiwi Bangladesh ni tamo Sen boigyanik ta bono twiwi ingo khlaikha, seminar khlaikha. Aphuru obosyo Assamo thanani bagwi ekmatro Ogur, Atikul Islam borok morpora khlaikha. O party ni moddhe jokhon golai bo thik. Hwnkhe chini moddhe aphuru jatiyo sentiment se jakor tongya bo. Chwng hwnmani se phaiya kota. He, chini sense bai phaiya ko. Hwnkhe abo Congress rok khai biyang bising bising gori uta phan rio. He, ya bo sotontro tongnani bagwi. He. Hwnkhe abo nini kaham bagwi khlainani nungkhe wngkha wngoni ba tamla. To oro sotontro aro thang kai tam khoma. British amolo Assamo ekta ain ko inner permit. Ja taubo chwng abo dabi khlai tongo. O inner permit aphuru bo aro taubo tongo. Akai aphuru thang kai aphuru bo wngkha puro Bangla ni wansa rok phaiya kho bisi. Je oro. Aphuru chwng songkha goristo. Chwng 60 ba tai joto milse 40. Ngai aro hapkha kai borok tei ha mangla khamo. O aini daga twi. Abo chini lab wngkha bo ta. Abo oitihasik bul wngkha, nwng khe mone khai ta abono. He? Aro thangkha khe cha khamo taisa. He. Nang khe bo chini Tripura ni bumung rok se kwmai thangbai khamo jotono. He? Aro da? Aro jodi habai khe hwnkhe. Da, tau tam kuma, wngo rok kuma yala. Nini aphuru to bo jela no bwlai wngo. Mizoram rok, nini wngo rok, Meghalaya rok. He? Bo abo to kumbai thangna kok bwla. Bo to tau nijoso bhasha sanskriti borok alada ekta rajyo wngwi tongo bwla. Ahai chen tang no ba. Hinkhe tabuk ang taising swngmani lama, tai tamo lama tongkho. Oroni chini je somosya, chini problem tongmani oro. Abo to tai huijaknai bo kok kwrwi kha. Itihas jodi abono jodi wngna thang kai. Tripura no ei obostha tongna bagwi 100 bosorni simi sorojontro. Abo sainman. 100 bosorni simi no? Nini basa no wngwi khibka hwnkhe. Chwng nije British amol simi se nijeni rajyo se chwng porobasi. Chini kok bai chini wngkha se sorkar se choliya. Chini prosason se choliya. O prosason ni Bangla kok maya wngwi buhut se birambara chini borok sa sengya oboisyo. Kok maya hinwi. Kok maya hinwi. Are mamla mokodoma kok ekbar wngkha se ulta. Nije mamla rok bo hari thangbaio. Kok sana rwngya. Abo se gotna se bohu buri buri. Hinkhe 100 bosorni simi se sorojontro wng tong hinkhe tabuk gonotontro phaikha. O abono taisa o swngmungno ang kiphilma phaiphikha. Nwng de 103 bosor kakha nwng. Chono lama da phunugwi kwlang thangmano thinangni siklarokno, thinangni cherairokno ba chini sepani teibo cherairokno je chini o actually chwng yogwi da manna kho, lama to da tong yoknani chini Tiprasarok. Nijerani upore abo nirbhor. Bahai khe? Hai tabuk naidi. Acha, prokriti jogoto ei je pranikul, sei prokritini probab kebo mukto wngmaya. Borok pranikulni moddhe borok sreshto, sobbo, sob kichu buddhiman, he? Kintu sob kichu borok prokritini thani sob kichu adai khlaiwi nijeni suk sasando sob kichu khlaikha. Kintu bini je kotokguli je wngkha tago probab, jeta srishti loge songslisto, jonmo, mrityu, bongso briddhi, nanan eta, lubho, moho, krodho, ei somosto je probrittiguli, abono hoi mukto wngmaya. Khe borok buddhiman, abo oi je ogrogotini pothe tako, abono swlaio. Kousol. Je durbol prani no sobol prani agrason khlainai. Abo thik da? Abo thik. He? Hake borok bo bini je durbol wngno bo khama agrason khlainai. Ta oino jib ba borok ba physically wng khlai khibo. Liquid khlai khibo. Ba wng khlai khibo. Finish khlai khibo. Hingke dadu ni ta obo khai tamo borok kousole. Tau romdi. Wai khlai aste aste tego. Unnoto sanskriti, unnoto bhasi, ei somosto loge jara durbol, sanskritigoto, orthonoitigoto, he, sikkagoto durbol, bono gras khainai. Sei gras agen simi, tarpore sujug nakha rajani je, chini rajani je wngo bontam he durbol uchakankkha, nije kotongnani, kahamnani, aboni sujug nawai ei somosto borok rajano, rajani thani wngo somosto sujug subida nakha, chini bwsano hamya hinwi bong bwsano thebai riphaikha. He? Ahai khlai chwngno ageno durbol khlai khibkha. Ano chwngno ageno monok khibkha. Tarpore dhormiyo bhabe chwngno nanan bhabe wngkha phunugwi chini bwkhano bo durbol khlai khibkha. Tabuk lama si tamo tong? Lama hwnkhe ani wngkha je ei je wngkha communist andolon khlai bo, communist andolon khe nijeni wngno dongso khlaina naiba. Nwng wngkha ro Purbo Europe o communist wngkha rok. Soto soto rastro se koyek 5 lakh, 10 lakh, abo twi wngkha rok se desh ni borok je wngkha sadin sarbobhomo rastro wng tong bwla. Aro bo borok tong bwle, o communist bo borok tong bwle. Communist bo tong bwla. Communist bo borok tongnai, ei je sobol jati, sikhai dikhai ogrosor borok tongnai, abo se porichalon khai tong borok hwnkhe. Are sata aro communist, Congress, omuk ni kis kwrwi. Bo borok bwle. Bo communist hwnkhe bo khai mwtai da. Bo borok nongkha bwla. Congress khe bo khai wngkha da, sujak da bo, tulsi. Bo borokni sobab no, borokni prokriti jogoto bo bar khlaina bwla. Karon borokni ei je agrason wngkha tako, onyanno jib hai borokni tabuk thas thangya. Bo khama khlai wngkha khlainai. Tabuk ekmatro wngkha hwnkha khai. Chwng prithibi kuno nojor kwrwi. Tabuk gonotontro abo teisa wngkha. Kwrak wngkha. Baireni borok phaiwi tei kaisa ni wngkha o nibir jonogosti wngkha bono songkha logisto khlaiwi, he? Nwng bono wngkha khlai, wngkha, gonotontro bumung bono wngkha khlai dongso khlainani, ba bini wngkha no ostitwno biponno khlainani. Abo ki wngkha? Abo boro thana nangnai chwng abono tei Abono sana nangnai. Joto borok kothin wngsong. Kintu abo sanani bagwi borok tabuk abo sakhaino ani wngkha tribal ni wngkha no osubida no ani ostitw ni wngkha no sana thangkhaino babo sampradayik, beaini, desodrohi, abo somosto je media, nini wngkha potrika wngthong, wngkha wngthong, aboni birudde borok ek. Abo nini communist ni, Congress ni kunu kwrwi. Abo lokho de khlai. O jaga khai borok ek. Nwng le obo hai rokno bujimani baluk khana. He, ba boni rano ba ang rok thwi maya. Ebono chinta. Hingke tabuk je tabuk ang i nirbachono wngkha mone khlaimani. O, ekta chini ostitw rokha khlainai je songram. Ekta sujok jagao phai bwchai phai manano. Abotwi mone khlai manta. Tao khai o twima kotoro wani bum tamphai sitrogwi chak maya maya chwng thangkhe. Tiyari o kwlai thang. Tiyari. He? Gabono wngo tako. Abo bai khlai chamnai. Hingke oro to Tiprasa rokni bisingo nwng to saka, tabuk je sorkar kwtal phaikha, abo uansuk laimani jotono Tiprasa rok sosa jagano hamwi phaiyano Tiprasa rok, tabole kaisa lama phaiya hwnna. Abo se tiyari wi si kwlwgwi si tongra kha, hingke to lama tai kwswk kwrwi kha. Abo chamnai sabo tabuk. Tabuk sabo chapnai. Bahai. Nazrul Islam ni je bini ngo kobita tongo. Tabuk ei je ngo aboni ngo sabo phainai, sabo tong. Mane sei sahosi nabik ngo rung chaloknai. Ei upojatini kokno sanai. Kokno sanai, bono rokha khlainai, chabwi tlangnai, sabo tong. Abo se rutungna nangano tabuk. Oikoboddo jodi wngma hwnkhe. Lama tong. Lama tongkho. Lama borok mon sin bagwi. Kwrwi tini lama kwrwi khana wng thang. Tam kwrwi no. Nukna bo itihas o. Nwng le 103 bosor boyos. Tophan se nwng nini sentiment, nini khub, nwng jotono tabuk prokash khai manwi tongo. Tamo nugwi thangna muchung nwng thwiya sani? CPM jalokha. Khub. Ta Manik Sarkar se sabse tribal biddeshi. Mane tribal jate bini itihas no sai manai. Bo je bini wngono sotontro wngmani je tau tongmani. Abo hui khimna bagwi. Karon nini itihas nwng saimya khe tam no tei nwng gona ma. Nini porichoy kwrwi khe nwng saisa mani ya. Abotwi khlai bo. O Congress amolo bo wngo khlaikha. Sukumar Sen nini wngono Rajmala ban khlaikha. He? Abo sabo wng khlaikha, abo sai mano bwla. Tripura tring no nosto khlai khibkha, beaini khlai khibkha, abo sabo tubukha, sai mano bwla. Abo akhaino pha, akhaino phaiya. Aro bohu thok lukhlai nangkha. Onek kisu mal mosa wngkha. Ega abo hai khlai no oikoboddo wngna nangano. Tamo nugwi thangna muchung? CPM thangmani abo ani ang thwiya sani nuk thangkha. Abo tei CPM dong thangkha. Abo santusto. Ang da kisa khusi wngkha. Kintu tabuk ostitto loraini khetre je ogrogoti nai thana hinmani tako abo nukya. Ang naio, ei je borok upojatini, je jatini, bini ostitto rokha, ei songramno oikoboddo songram. Nini chini borokno nuknani muchungmani tako. Abo, kintu abo rajniti bai de wngwi man na samajik poriborton bai wngman bo bahai lama bai nukna muchungo? Jemon samajik andolon tongna nangnai, rajniti andolon tongnai. Samajik andolon jor khai hinai. Abo sudu nini rajniti slogan riwai wngkha simi bai wngla. Samajik andolon, socheton, nijeni tabuk oi je bhasha, bhasha boi suilaio. Chini je utsahi wngkha tako. Ora musuk phaloi, jomi bondok riwai, boi prokash laio. Abo sai mano. Kintu sob pore. O je swinai bo niji se poriya. Ha? Abo rong na ble. Ang se ani bwsa bwtwi rok swio. Ang bo swio. Swi khe swi khe nang swimaya klamji. Ang ngo age ngo sikla phuru natok swikha, ngo swikha. Sedo ngo khlaikha. Mane andolon ni ngo tako. Samrajyabad birodhi ngo rok. Je samrajyabad kiba ote khlai, ngo khlai, grass lai, ei somosto rok nijeo khlaikha. Hingkhe abo sobse ei je sangskriti andolon tako, abono jordar khlaina nango. Tao je norok je TV rogo, ngo rogo, ngo khlai tako. Abo to nisok ekta amot purno ningo se. Borokno je chetona rinani bagwi nanan drama wngkha, ei natok tatok, aborok soto soto natok rok wngkha khlaina dorkar. Tabuk je party rok chini Tiprasa Motha, mane regional party rok tongwi tongmani, kaisa party ni phan bwkha phurjakmani le to tongkho tabuk phano je o Motha le samung tangmani kisa abhai rok le to tong. Ani khe hotas wngkha. Hotas wngkha? Hotas wngkha. Khe belai kheno hambai, hinkhe dadu tai bisi bwswk thangwi tongna muchukho. Ang to nono butharna se muchungya kho. Tai 20 bosor se to basi nokho. Osombhob. Abo tamni sanai ba. Na bithi rilai phan, insulin rilai phan, narwk lai phan. Na, na. Na, borok wngkha. Hamjakliya. Ei sundor prithibi. Kintu tabuk ses belai ja nungmani ani nijeni wngkha saririk obostha, pariparshik obostha no sojjo khlaina moto kwrwi kha. Bui baksa khe sao, omo hai boyoso 80 rogo, 75 rogo, kengai mang se thangpai tei tongna muchungliya, jola, jontrona, hai rok hwnwi nukhungni, nini hinkhe obo hai nwng khlai manliya, ang obo hai khlaina muchunglangmani, obo hai rok le nini jala jontrona le twdo tong? Abo to nijei tong, durbolota, ang je khlaina naimani abo khlai maya. Jemon, ei somosto je ani chinta bhabona, aboni jono somokhe abono prokash khlai maya, abo ekta ani wngkha tongo, akhep tongo ta. Tabuk to nini tei kok to tongkho, obo hai, kok tongo, abo to bhasha bhasha se. Na, nini obo hai teibo kok sajaknai je, kok chopjak bwkha phatena nai tongo, salangwi malang glakha, boi swima bo nwngno sao, dadu bui boi porinai kwrwi, bui nwng swima bo mosogwi maya hinwi, bui swima bo nwng porimani mosogwi maya hinwi. Obo hai jodi Abo ani bo ekta wngma tongo. Tabuk jaga jaga club khlaioi. Ei somosto boi porimani, boi swimani, abono porino bar khlaina ba. Hwnkhe chini kormini moddhe je jatini bagwi nijono ngo khlaiwi somorpon khlai somosto kisu tako sartho tyag khlaiwi. Abo twi kormi srishti khlaina nango. Hwnkhe o subida bai khe chakri mankhai omongo de, abo rok bai. Abono ni jolijak lai lukurok. Ha? Rang mankhai, aswk thai mankhai, o vote rinai rokno pogwi phai. Nono saltung himnai, watwi himnai, lama horo, lama o mwnago, lama kaso thana thunai, aborokno pogwi phai hwnwi bui jolijak bai hwnwi silsa mung ri bai ta. Ang wngkha bai CPM, CPI party wng thangkha, bag wng thangkha. Aphuru nijeni puisa bai party office ang kokhalkha. Aro age Selma bazaro baba ni wngkha tongo cha dokan, almari rok, onek furniture tongo. Abo party office o twlangkha, abo bara rimaya, abo pondo thangbaikha. Agini norok hai jemon Yong Dinesh Debbarma bobo thwi thangjakha, tabuk phano norokni aro nini ako boni nogo thangnani lama se tabuk ponto kwrwi kho ang nugwi phaikha. Bwsarokni nok se kwrwi kho, norok hai neta rok, norok hai luku adong Tiprasa rokni bisingo to jara age tong thangnai Dosoroth Deb bo, nwng bo, nwng hai, nwng to saka tabuk furniture rok se bara maya hinwi tlang thangjak baikha. Hingkhe Yong Dinesh song abo hai borok rokni to sanani ni kok kwrwi. Hingkhe abono ang swngmani hingkhe nini obo hai bwkhao teibo chopjak ang sana muchungmani lukurokno salangna muchungmani rok salang malangya wngnaikha hinwi nwng kha dui tongkha khe ta wana khudi chwng tongkho. Obo tini wngya phano gonta kaisani se phano kwbangma chwng kok salaikha. Obo Tripura hasteni, Tripura hasteni simi se wngya. Chini kok Tripura no tabuk Assam, Mizoram, Bangladesh rok homnino, Bangladesh o bo homnino borok nailai tongo Kokborok sanai rok. Australia, America o tongnai rok bo haino borok bo haino nailai tongo. Nini o kok rok 103 bosor dadu nwng je thangwi tongmani tabuk se jora hoitoba chwng chono se nasingwi tong khna nwng teibo. Hingkhe nasingma bumar teibo nasingdi, teibo huijak tongkha hingkhe chwng teibo kok salainai kho, nwngbo abono bwchap bwchap obo topic. Buchikha, kwbangmani kok sajaknai ya tongo, chwng ulo salai sino, hingkhe takhuk tei bukhuk song. Norok sai mankhna bwswk hilik, bwswk kuthuk, bwswk uansukmung 103 bosoro o bai khe sai mannai tongkhu. Tabukni poribesh, tabukni lukuchong raida, tabukni just recent Tripura ni thwngrwngni politic ni scenario rok, chini Tiprasa ni tongmung, rajniti ni tongmung rokno sai mano, agini bo sai mano, hai khe se kwthang tongwi tongnai kho, abo chwng kha kha mani ya. Phiya belai khe kha tongthok kha, tini o hai khe bwkha heleng rwi chwng kok salai, kisisa kwbangmano si manlaimani bagwi, sai manlaimani bagwi, even norokno khna ri manmani bagwi, ani jatiyomung, chini jatiyomung to norokno sai man rinani, norokno khna rinani, norokno phunuknani. O hai kheno thinango haino hai chini dadu, takhuk okra borom gwnang Dhormo Rai Debbarma bai chwng teibo kok salainai, chini bubagra jorani simi tabuk gonotontro ni jora borni laibuma o, boni langma o manjagwi phaimani kwbangma patimung rokni laibuma no chwng teibo khursalainai yagulo. Norok nai tongmani bagwi belai kheno hambai. Nai tongdi, obo hai kheno teibo norok sai mannai Kok Tripura ni bisingtwi, jotono hambai.